Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak, semoga bermanfaat. Sampai akhirnya Nabi Muhammad turun daripada apa? Daripada apa? Tunggangan sidin tadi napa buruk, lalu diikat buruk tadi, lalu masuk ke masjid, dihormati. Nabi Muhammad menjadi imam. Bilalnya Jibril, makmumnya semua nabi-nabi, semua rasul-rasul, semua malaikat, luar biasa. Makmum nang di belakang ini bukan orang biasa, orang nang berpangkat tinggi semuanya. Di sisi Allah lagi pangkatnya, rasul, nabi, malaikat, satu pun pada tertinggal rasul dan nabi dan malaikat. Itu semuanya jadi makmum. Sidin jadi imam, ujiannya jadi imamul auliya, anbiya wal mursalin wal malaikatul muqarrabin. Maka Nabi Muhammad kada duduk di situ. Kada duduk di situ kada. Nabi Muhammad tetap berjalan naik. Langit pertama yang menyambut pamulaan manusia Nabi Adam. Kalau pang Nabi Muhammad asik bergaul dengan Nabi Adam kada. Jalan Jibril, jalan sampai Nabi Ibrahim nang Tuhan juga orangnya pulang. Membawa ibu pandar Nabi Ibrahim pulang. Ujar Jibril, udah cukup aja udah, tinggalkan aja. Nah, naik dua. Oh, itu. Kadang asik bermajelis, kan bermajelis kalau asik bermajelis tadi, apalagi nang hadir di majelis tadi nabi-nabi, rasul-rasul mereka. Kada, ini bukan terakhir, bukan tujuan ini. Ini cuma di tengah jalan aja sementara aja, harus ditinggalkan. Nah, kemudian Nabi Muhammad sampai naik ke dalam surga. Lalu Nabi Muhammad melihat surga tadi melihat surga. Apa? Ujar Jibril, naik, jangan bertinggal di surga. Coba surga yang aslinya nenek, ya tadi tinggalkan. Kada boleh batahan di tengah jalan, sebab segala macam yang tadi sampai ke surga ini lain dari Allah. Itu ngarannya huruf ghain, aghyar masih wallah. Apabila lain dari Allah, jangan disatukan dengan Allah. Nang kita tuju Allah, nang lainnya samunyaan was-was. Baik iblis yang di belakang jin ifrit tadi, maupun yang kerencelangan di kiri kanan tadi, maupun panggilan kiri kanan, maupun yang berupa kayak orang tua, maupun surga, maupun jadi imam tadi, pangkat jadi imam, nang makmumnya nabi-nabi, rasul dan malaikat tadi. Artinya orang memuliakan macam apalagi nang memuliakan ibu-ibuhan orang yang pangkat di dunia aja, maginnya. Jangan digaduhi itu, jangan digaduhi. Jangan dirasa seorang sudah sampai, jangan. Ini surga sudah. Jangan bertahan di sini. Lalu Nabi melihat neraka. Nah, neraka ini di mana? Di bawah bumi yang ketujuh. Neraka. Maka Nabi di atas langit, berarti kasyaf. Nah, yang artinya melihat yang gaib. Nah, ujar Jibril terus, jangan tertipu dengan itu. Nah ini, jadi kalau kita berjalan beribadat dalam kamar beribadat, lalu melihat ulun misalnya melihat bulu usuk, itu was-was. Was-was itu was-was. La ilaha illallah, iyyaka na'budu. Nang aku sembah Allah, bukan kasyaf. Maka ngarannya itu makom. Nang tadi panggilan di belakang was-was. Nang kiri kanan tadi itu ngarannya hal. Jadi semuanya ada makom, ada was-was, ada ahwal. Semuanya itu lain dari Allah, masih wallah. Iyyaka na'budu, nang ulun sambah pian.
Lalu nang Nabi lihat di kanan di kiri dijumlahkan, ada nang menyenangkan hati, ada nang menyusahkan hati. Ujar Jibril terus jalan. Jadi kada tertipu dengan apa nang menyenangkan, kada tertipu dengan apa nang menyusahkan. Nah ini kadang-kadang orang yang beribadat ini apabila kesusahan lalu beribadat. Jadi dorongan susah nang jadi beribadat. Seandainya kada disusahkan ini kada beribadat. Jadi kada karena Allah ibadatnya itu. Ada lagi orang yang kesenangan. Misalnya apakah senang. Karena senang lalu ibadatnya bertambah daripada biasa. Kalau biasa baca salawat 1000. Lalu senang hati, lalu 3000. Nah, karena senang tadi jadi menambah. Jadi bukan karena Allah juga. Samunyaan banyak tipu perdayanya. Banyak tipu perdayanya banyak. Ad-dunya darul balwa. Selama di dunia tetap kita dapat ujian. Macam-macam watabluku wa nablukum bisyarri wal khairi fitnah. Ujian itu berupa kebaikan dan berupa kejahatan. Semua ujian aja. Ya Allah ya salam, salimna wal muslimin. Mudahan Tuhan menyelamatkan aja. Kita dalam keadaan jahil, pada tahu di keadaan ahwal, pada tahu di adwaq, pada tahu di mukasyafat, pada tahu di makom. Sedangkan perjalanan kita ini mesti melalui ada ahwal, ada makom, ada adwaq, macam-macam itu. Kada paham kita tatahan di situ, dikira udah sampai, padahal belum. Ibadah wal bala ulang. Jadi wa anfusikum bil ibadati wal bala. Nang dibaca ini tafsir Jalalain. Bukan tarjamah, bukan. Wal bala dan segala macam bala. Macam-macamnya bala. Nah itu ujian di diri itu. Kita ringkasakan bala itu artinya sakit hati, sakit pikiran. Penyebab sakit hati, penyebab sakit pikiran kan macam-macam. Kadang-kadang bini kita begini-begini, kadang-kadang anak kita begini-begini, itu dah. Kadang-kadang pula warga kita begini-begini. Nang menjadi lalu pikiran kita, hati kita sakit. Itu ujian juga. Lalu awak kita sakit. Ini apabila hati sakit, awak sakit. Garing. Anjlok. Apabila pikiran ada yang sakit, hati sakit, anjlok badan. Idza salahat salahat kullu wa idza fasadat fasadat kullu. Ala wahyal qalb. Jadi awak garing, entah. Wa tasma'unna minal ladzina utul kitab al-yahud wan nasara min qablikum. Wa minal ladzina asyraku minal arab. Adan katsira minas sabi wa ta'ni. Kamu akan mendengar dari orang-orang yang diberi kitab sebelum kamu, yaitu Yahudi Nasrani. Wa minal ladzina asyraku, dan orang-orang yang musyrik daripada Arab. Adzan katsira, akan gangguan yang banyak. Minas sabbi wa ta'ni, daripada sumpahan-sumpahan mereka dan daripada cercaan-cercaan mereka. Ini Tuhan pada akan sudah. Pertama, ikam diberi duit banyak, diuji zakatnya, dan diuji banyak orang mahajatakan lawan ikam masalah duit tadi. Nomor 2, diri ikam diuji dengan ibadah yang ikhlas dan diuji dengan beberapa macam penyakit. Dan talinya ikam diuji pulang orang-orang Yahudi Nasrani dan orang-orang musyrik, lalu menyumpahi lawan ikam, menyambati lawan ikam. Wa in tasbiru ala dzalika, lamun kamu ikam sabar atas ujian yang di atas tadi. Wa tattaqu bil faraidhi, dan ikam itu menjaga diri bil faraidhi, dengan mengerja segala yang wajib-wajib aja. Fa
fa inna dzalika, maka bahwasanya sabar dan mengerjakan wajib-wajib min azmil umur ay ma'zumatiha allati yu'zamu 'alaiha liwujubiha, daripada perkara yang dicita-cita karena memang hukumnya wajib. Jadi pertama sabar, yang kedua melaksanakan kewajiban, itu hukumnya adalah memang wajib. Nah, di sini wa in tasbiru, sabar. Oleh sebab itu ujar Sidin tadi, kalau nyawa hidup di zaman yang fitnah menyeraput waya ini, undah harap nyawa fala talumhum. Jangan sekali-kali muntung nyawa menghina mencela lawan orang waya ini. Sebab tercela orang banyak pada mayu kepalanya. Istilah orang tua bahar itu kupiah kalau dipakai lagi. Sasak lawan pemukul. Jadi muntung aja dijaga. Kemudian waqala ta'ala dalam surah Al-Furqan ayat 20. Wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً أَتَصْبِرُونَ وَكَانَ رَبُّكَ بَصِيرًا. Surah Al-Furqan ayat 20. وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ مِنَ الْمُرْسَلِينَ, dan tiada kami mengutus sebelum engkau dari segala rasul, illa innahum la ya'kuluna at-ta'am, melainkan semuanya memakan makanan, sebab manusia. Wa yamshuna fil aswaq, dan bisa berjalan di pasar karena manusia. Kalau malaikat perjalannya di langit, makan kada. Kalau jin di dalam bumi. Kalau manusia juga memang di pasar berjalan makan pulang. Ujarnya orang-orang yang memusuhi Nabi. Lah, yakanya bujur rasul kadinya makan pang, yakanya bujur rasul kada ke pasar. Lamunnya ke pasar juga berarti manusia biasa. Lamun inya makan berarti manusia biasa. Kada rasul ngarannya. Lalu ujar Tuhan, sabarataan rasul unda itu makan aja, semuanya rasul unda itu berjalan aja di pasar. Lalu dalam tafsir Jalalain, fa anta mithluhum fi dzalik, engkau ya Muhammad sama aja lawan orang rasul nang bahari, makan jua ke pasar berjalan jua. Mbah macam apa? Wa qad qila lahum mithlu ma qila lak, sesungguhnya rasul-rasul nang bahari dicela maki, dicaci maki, dimusuhi oleh orang-orang di zaman mereka. Maka ikam Muhammad kayak itu juga dicaci maki, dicela juga oleh orang nang di zaman ikam ini. Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnah, dan kami menjadikan satu dengan yang lainnya fitnatan, menjadi baliyatan, menjadi ujian. Ubtuliyal ghaniyu bil fakir. Itu tafsir Jalalain. Diuji orang nang sugih dengan diadakan orang nang fakir. Apalagi nang fakir ini garing pulang. Apalagi nang garing ini bisi bini, bisi anak. Nang garing ini fakir. Garing ada kau bercari. Sedangkan inya sehat lah sudah, ya fakir hidupnya. Nang kada kau bercari ini bisi anak, bisi bini, mesti sekolah, mesti makan pula. Adakah nang sugih memperhatikan ke sini? Ataukah kasugihan gasakinya aja? Lamun orang telah nang susah nih, tapi awak sehat, masih awak bercari lagi, mencari kayu ke hutan, gasan makan sorong dan bini dan anak, karena sehat. Tapi kalau nang garing, kalau kau bercari lagi, macam apa?
Inilah ujian Tuhan lawan orang nang Baduy. Apakah inya memperhatikan kepada orang-orang garing tadi? Apalagi nang garing ini bawa obat lawan dokter. Lamun bawa obat lawan kampung itu biasa kada seberapa baurut. Baurut itu ya paling-paling berapa kawinnya 50 ke 100 kah. Upahnya anu memberi paurutan tah eta. Nah, tapi kalau dokter, waduh, obatnya larang-larang. Apalagi nang ujarnya bunyi paten obatnya. Pada gampang obat larang-larang. Maka lima menukar obat ini tahan untuk 3 hari. Belum habis lagi 3 hari ini. Anu penyakitnya bertambah. Alih pulang obat lain, nukar pulang. Belum lagi alih pulang. Berapa duit? Nang tabuang. Apabila bawa obat dokter tuh itu bang, siapakan duit aja banyak-banyak. Bawa obat kampung, urut. Baik mon pak urutannya bisa pulang. Mon pak urutannya pulang, nang mestinya ke kanan, ke kirinya mau urut, bertambah anunya, bengkoknya, uratnya, artinya kesirahunya. Menginum jamu pulang, bisa aja tersalah. Jadi jangan alih dong minum jamu. Anu aja minum teh aja sudah. Teh nang artinya sekira lama minum tehnya sekalinya teh nang kuning itu sekalinya maginnya bakulus. Artinya handap nang obat nang pengarannya tradisional. Kada paham handap obat nang bedokter kada berduit. Apalagi nang penyakit ini mesti dihadapi dokter, operasi. Kada kawa jalannya kecuali operasi. Nah inilah Tuhan menguji orang nang sugi-sugi. Apakah inya mau membantu gasan operasi ulang-ulang? Ataukah inya kada mendengar kabar? Jadi kalau kita meelangi orang garing itu, nang dibawakan duit. Lamun beelang orang garing ban kayak ini jadi kamu kan bersiap-siap aja sudah ya. Kita ada harapan hidup lagi. Sekali meelang yang dibawakan tuh berita nang cegar mati. Orang meelang itu membawa duit. Jadinya melihat kertas sigar. Ada gampangan kertas pian. Ada orang hendak pengantenan. Lalu anu jambannya itu keciuman baunya dengor berbau. Daurah dimanfaatnya maka kita nak bakiawan kena keluarga datang sedangkan jamban berbau. Jadi ada nang pina loco sikong. Nyaman aja jangan mikirkan itu kena unda. Nyawa bunyi harap di mapa. Nyaman aja anda carikan kertas kena jangan datutupi ampihan berbau. Datang di mana aja utak ibarat tembunau. Ditukupi lawan kertas maka bau jamban tertutup. Ayo aja berdiam aja nyawa. Sekalinya dikiawakannya tukang sedot jamban. Mbah disedot itu habis tahinya banyak karing, tahinya kan berbau lagi. Napa adalah baunya lagi jar. Kalau ada lagi jar. Kalau anda capali lon, telur kertas. Sekali maksud kertas tadi duit. Kertasnya hebat benar. Mana pali bau. Apalagi kalau kita bisi kula warga nang garing banyak 45 ikung nang garingnya ini mesti nang obatnya nih mesti nang ke Surabaya pulang. Ya Allah sinang berduit ini. Antara dua tak maukah kada ujar iblis jangan ujar akal keluarkan duit membantu untuk kula nyawa. Inya perlu nak berperiksa ke Surabaya, inya perlu operasi. Ujar iblis jangan dibantu lu duit mama aja. Kalau nyawa juga kalau bisa menjaga kesehatan jangan kayak ini. Mana beri duit kada bu mama pulang mama nyamannya telinga. Wasahihu bil marid. Ini tafsir dari lain ulun baca. Dan orang nang sehat diuji dengan orang nang garing dengan orang nang garing ujiannya
Apakah nang sehat ini mau membantu nang garing? Wasyarifu bil wadi'i, dan orang nang mulia bapangkat dengan angkat bupati, ya kan, DPR, memperhatikan kayaknya lawan rakyat atau sama sekali kadang perhatikan. Mbahnya duduk di situ dapat gaji sebulan sekian tentunya, limbahnya ada masalah, lalunya apa ngarannya itu rapat, rapat sidang, waktu sidang itu berapa keluar duit. Itu kadang-kadang berbagi pulang, apabila hadir sekali sidang dapat sekian. Atau kayaknya memperhatikan merasa aku ini berdosa apabila kadang perhatikan rakyat. Ini inten-inten yang halus-halus kada ada lagi di pasaran kita di sini, kemana bukanya? Maka itu termasuk bahan baku. Sedangkan peraturan setiap bahan baku nang di daerah kada boleh dibawa ke daerah lain selama orang daerah itu masih mahajatan. Lamun bahan bakunya intan halus ini udah dibawanya orang Korea, intan nang ganda orang Korea juga, macam apa orang kita sini. Nah, apalagi nang dikusuknya orang sini. Jadi pengusukan kada bisa gawian lagi. Ayo, napa nang dijual orang di pasar intan itu lagi? Intan nang dijual kada ada lagi, sudah dibawa ke Korea berataan. Kada ada lagi penghasilan di pasar intan. Nah, ini tugas pemerintah ini. Pemerintah ini tugasnya yaitu emigrasi. Periksa dulu paspornya, apa tujuannya. Berdagang, dagang apa? Intan, ketahuan saja. Apabila ini cagar hendak kada berdagang, kada boleh. Buliknya membawa intan kada boleh. Apalagi intannya intan mantah, bahan baku. Nang masih diperlukan, dibutuhkan lagi oleh orang sini. Nah, paham lah. Nah, kemudian bupati pulang. DPR masuk aja telah. Lawan pulang direktur rumah sakit. Ini banyaknya nang kurang pegawai rumah sakit ada dah hadiran. Nah, ini pulang. Perhatikan bujur-bujur orang menggaring ini. Pertama, dokternya harus ahli dan cukup dokternya. Jangan dokternya kada cukup. Kalau nang garing ini 100, mahajatakan dokternya 5, siapakan dokternya 6. Kalau pindah garing sikung. Ini nang mestinya dokter ber-5, sikung aja. Jadi ngarannya belum siap, bisi rumah sakit tuh belum siap lagi. Belum siap lagi. Tenaga ahlinya dulu, hanya alat-alat yang canggih. Soal bangunan nomor 3. Ini bangunannya nomor 1, alatnya nomor 2, tenaga ahlinya kada bisi. Nih bupati ini ada ngarakan lawan direktur rumah sakit nih. Dan kurang nang garing tadi sudah tahu aja garing kalau kau berusaha, jangan kita mengambil hasil lawan orang nang garing tadi. Jadi orang garing diulah dagangan, jangan sama sekali. Sudah ada aja daerah pemerintah yang menggaji sekian, jangan lagi mengambil daripada orang nang garing ini. Jangan diambil hasil dari orang nang garing ini, jangan. Dangarakan tore direktur, dangarakan dia bupati. Kasihan orang garing nih, kasihan bari maras. Mana sudah garing, mana dokter nang ahlinya nang merawat kadada, mana perawatnya nang mesti mencucuk ini kada bisa, kesalah-salah aja kada belum ahli, belum berpengalaman, nang kayak apa orang nang garing ini? Duit pulang kadada, pengeluaran tiap sekalinya berapa? Anak balak berjuta-juta.
dimarasi, dikasihani. Ini pejabat-pejabat ini nih, mesti nih mengetahui lawan orang yang di bawah-bawah ini. Ini orang-orang nang sugih kadina diuji lawan nang fakir, orang sehat diuji dengan orang garing, orang nang mulia diuji lawan orang nang hina. Entah. Jadi nang tadi pangpulang sinang fakir diuji lawan nang sugih, sinang garing diuji lawan nang sehat, sinang hina diuji lawan pemerintah. Nah, yaqulus tsani fi kullin malila akunu kal awwal fi kullin. Ini lamunnya kada sabar, golongan nang sakit-sakitnya kada sabar, lalu bepandarelon montong. Kenapa lah jadi keadaan aku kada cara orang? Ujar sinang susah, kenapa aku lah kada sugih? Ini nih kada tahan ujian. Kenapa aku kada sugih? Berarti kenapa Tuhan kada adil? Nah ini ujiannya. Tuh orang garing pulang. Kalau orang susah, kalau orang sugih tadi, kenapa jadi ada orang susah? Lalu una duit tunda. Ada si susah nih, kenapa aku jadi kada disugihakan? Asa behiri aku kada sugih. Nih ujiannya. Wajahnya ba'dakum li ba'din fitnah. Satu dengan lain menjadi ujian. Ujar nang garing pulang. Kenapa aku jadi kada sehat cara orang itu? Orang itu gawiannya maksiat tapi sehat aja. Aku nih gawian beribadat kenapa garing terus? Baheraan aku nih sekali dimangani kangkung baiman. Napa lah tahu itu baheraan karena kangkung dimakan. Lantaran kada denang maurus, urang garing beuntung batuahai, pabila nang merawat ne jahil, bahlul, bertambah garingnya. Sudah tahu aja orang baheraan nang disurungi. Kangkung sudah tahu aja orang kada begigi disurungi kacang bau. Kacang yang mantah itu. Nang merawat kada tahu, bungul kasihan jominya. Orang kada tahu lah. Nah, jadi kenapa jalan garing aku nih kada disehatkan padahal gawian ku ibadah. Ada orang itu gawiannya maksiat kada pernah garing, selismaan aja kada terdengar. Padahal gawiannya bilang ya Allah aja sembahyang kada puasa kada apa ada. Ada aku nang panyembayang pemuasa kenapa kasih baikan penyakit malah bertambah terus. Nah, itulah namanya kada sabar. Matinya atas biru sabar. Nah, orang nang sehat pangpulang. Kenapa jadi dijadikan orang garing ya? Uyuhnya unda. Mau ongkosi uyuhnya unda maharagu. Ini sinang sehat nih pulang kan maharagu kalau nang garing. Bisa kada sabar nih. Ajar aku. Ya aku tahu jak kawin lawan guru usuk saja. Pada kawin lawan ini. Napa bilang siang malam maharaguinya aja. Takkan nabi silaki nang panggaringan. Ada guru usuknya kada terlihat garing. Itu pang jadi bahiri lalu melihat laki orang sehat terus laki seorang penggaringan lo bahiri ya. Itu ujian juga orang nang sehat diuji lawan nang garing, orang nang garing diuji lawan nang sehat. Nang garing ini bisa bahiri, kenapa jadi unda nang garing kada ingat. Ujian nang sehat kenapa jadi ada nang garing jadi ndak uyuh maharagu pulang. Apalagi nang garing itu umat nang maharagune anaknya tunggal pulang sorongonan jadi nang menduiti sorong nang maharagu sorong bawa ke rumah sakit sorong nang menungguin rumah sakit sorong juga nukar obat sorong juga nyakalinya dokter penukarkan obat dokter tuh memberi resep aja kertas nang berjalan ke apotek kita juga maka seikungannya tunggal nang garing umat sorong pulang ya kayaknya bisidang sanak ada kaulah gantian bagilir maharago apalagi seorang nang pardu air ini maharago kuitan garing juga pulang macam apa ikan ujiannya kula warga kada nang meelanginya apalagi menulungi bahkan bahagian kula warga bini pulang kada tajuan nang meelangi apalagi menulungi lawan duit lawan awak jiran pulang mintu juga coy kamu kada sabar mun kada sabar menghadapi ujian nih umak garing seorang garing juga pulang
Tapi ujar Tuhan unda nang menjadikan kayak itu unda. Jadi itu sabar ya, maksudnya Tuhan nang mengulang kayak itu sabar ya. Atunya kan kada ingat Tuhan aja. Apabila kada ingat Tuhan, itu kada ingat Tuhan diri. Matinya ingat seorang siapa hamba. Apabila hamba ada Allahnya. Nah, bagaimana Allah mengatur kita? Terima. Gitu. Tapi siapa nang kawa ingat terus-terusan kayak itu, bah? Jarang orang nang kawa ingat nang kayak itu nang banyak orang kada ingat. Jadi ujar nang apa pulang, ujar nang bapak angkat pulang, kenapa jadi macam-macam laporan lalu rakyat nah.